warahmatullahi wabarakatuh. Miss Trina, Pitbull, let's show 'em how we get down. I party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, fuck like a porn star. Halo guys, welcome back. Jadi sekarang hari ini apa sih? Kali ini video kali ini udah ada baiknya kan, ini video kedua kita. Dan hari ini kita mau buat video reaction lagi. Dulu kemarin reaction kayak entahlah, terserah. Jadi hari ini aku mau pergi ke supermarket, terus aku mau olahraga batuk-batuk gitu. Dan kita lihat reaksi orang-orang, apakah mereka panis, apakah enggak. Kita lihat sih. Tapi aku enggak nyumpahin diri aku untuk kena enggak, aku cuma pura-pura kayak batuk aja dan ya seperti itulah. Jadi kita langsung aja pas di supermarketnya. Jadi kayaknya kita harus berlari bersih dulu. Batuk aku kayak gini nantinya. Terlalu lebay kali ya. Terlalu lebay. Nah deh, aku kayak harusnya batu-batu manja. Bagaimanapun aku orangnya manja, jadi nggak bisa batuk yang kayak gitu. Gak bisa banget, gue nggak bisa. Ini batu-batu aku nanti kayak udah ada yang kayak ini udah mulai gelap. Bagaimanapun demi kalian semua, bu. Karena orang sih itu berapa biji kalian semuanya komen di bawah, kalian udah berapa biji jadi subscriber aku. Karena subscriber kita masih alhamdulillah masih lumayan lah. Jadi sampai di supermarketnya, so lihat aja. Takut banget sumpah. Kayaknya kita nggak bisa batuk-batuk dulu guys, soalnya sini ada penjaga. Sebentar kita dilarang masuk lagi. Pan sakit bagus banget. Kita rencananya nggak jadi untuk batuk-batuk, tapi kayaknya pengen batuk-batuk aja gitu. Udah.
masker. Kitanya aja enggak. Novi mana? Aku sumpah aku takut. Apakah mereka mencari saraku? Kayaknya mau beli, tapi bingung. Sumpah aku nggak berani buat batu-batu. Bisa kita dibopong lagi buat diisolasi. Oh, jadi alhamdulillah masyarakat lumayan taat lah sama himbauan pemerintah untuk tinggal di rumah aja. Kita keluar rumah ini aja ini karena emang keperluan rumah tangga, jadi kita keluar rumah. Kalau nggak sepuluhnya kita nggak bakal keluar kok. So kita lihat aja apakah masyarakat kita nggak jadi reaction batu karena takutnya orang pada panik. Jadi kita lihat aja apakah masyarakat Indonesia dan Sulawesi Tenggara udah lumayan taat sama himbauan pemerintah. Jadi kita ini baru satu supermarket aja, kita kayaknya bakal pergi ke supermarket lain untuk memeriksa apakah mereka sudah taat dengan himbauan pemerintah. Salam dari aku. Dan tadi kita udah lihat kan tadi di awal, kalian lihat videonya aja. Tadi di awal itu kita udah cuci tangan, itu langkah pertama untuk terhindar dari corona. Jadi nanti kita bakal ke pasar buat cek juga. Kita cuma bukan hanya di supermarket, karena pasar juga kayaknya rame banget karena itu ya pasar tradisional. Jadi namanya itu di pasar panjang. Kalian pasti bakal tahu kenapa disebut pasar panjang. Dan sekarang udah beda. Sumpah aku ini kayak sini nyaman banget, dingin. Jadi kemarin aku di sini itu AC-nya nyala, tapi sekarang kayaknya nggak dinyalain soalnya karena virus corona itu akan bertahan lebih lama kalau suhunya dingin. Maka dari itu mungkin kenapa AC-nya nggak tahu dinyalain biar suhunya nggak panas dan virus corona kalau ada cepat mati. Mungkin seperti itu ya, karena setahu aku sih seperti itu. Jadi memang kayak misalnya bioskop kemarin aku nonton pas hari pertama isolasi itu udah dimatiin dulu ketika udah nggak ada yang nonton biar agak hangat-hangat gitu. Jadi kayak kumannya mati dulu mungkin ya dengan udara yang lumayan hangat. Pada itu kan nggak terlalu dingin. Kita keluar dulu deh. Dan itu benar-benar sepi banget. Bagus juga sih. Ini sebenarnya kan memang himbauan pemerintah untuk tinggal di rumah aja karena kita nggak tahu ya, dimanapun ada virus, seandainya virus corona bisa kita lihat mungkin aja gitu, kita bisa waspada. Tapi ini kita nggak bisa lihat, jadi harus benar-benar waspada. Ini data masih ada loh. Jadi ternyata di Detol itu udah ada yang ini ya. Jadi di Detol itu katanya udah ada anti coronanya sih sebelum ada wabah corona. Detol udah jadi satu anti corona. Tapi aku lihat nggak ada. Mungkin di yang merek versi lain kali ya. Dan juga kalau kalian bertanya kenapa aku nggak pakai masker, kan yang pertama masker kan lagi langka, jadi ada baiknya kita kasih kesempatan buat yang memiliki masker itu untuk orang-orang yang lebih membutuhkan, misalnya untuk yang sakit atau keluarganya lagi sakit di rumah. Itu aja sih. Guys, ada tester lumayan, jadi dapat tester. Wah, tester kita sama sekali biar Rp1.000 pun aku nggak bawa uang loh, sumpah aku nggak bawa uang ya Rp1.000. Jadi
Aku belum mandi juga. Aku cuma mandi tadi pagi. Aku tapi yang merah juga lumayan deh, mumpung gratis. Sumpah ini harum banget ya merahnya. Buat kalian beli ini harum banget sumpah. Ini murah kok, kalau parfum gini sih murah sih. Enggak murah, enggak jadi murah 50.000 aja, aku mahal banget. program gitu. Jadi sekarang kita beli sabun batang karena uang sudah habis, jadi masih maklum ya. Social distancing. Dan guys, ingat kalau kita ke tempat umum jangan itu barang-barang umum yang kayak tempat duduk atau gimana, dan yang kalau misalnya kita udah sampai rumah jangan pernah kalian sentuh kalian masuk rumah itu langsung cuci tangan, cuci muka, atau kalian mandi gitu. Kalau belum mandi pokoknya kayaknya harus mandi deh. Iya, harus mandi. Jangan sampai kalian kelupaan sentuh barang-barang umum yang disentuh orang, kita nggak tahu itu orang udah ada dropletnya atau enggak. So dia bebas beli apa. Bukannya kalau barang jatuh itu artinya jadi milik kita, tapi aku nggak berani mencuri. Aku orangnya bukan suka nyuri. Ih, ada jalan kote kecil guys. Udah first time aku ketemu jalan kote kecil. Ternyata di kue pastel dasar kampungan aku ya. Gimana menurut kalian kalau aku buat konten mukbang? Jadi nanti aku campur ini. Ikutin sini. Jadi aku rencana nyampur mie pedes geledek. Jadi mie pedes geledek terus campur mie sedap yang pedis sama samyang. Kita campur mie yang pedes-pedis dari macam pop mie, sedap, indomie, dan samyang. Kita campur aduk semuanya yang pedes-pedes. Kita coba gimana rasanya. Apakah makin pedes atau nanti rasanya aneh? Ini penasaran sumpah. Gue penasaran, bagus udah ikutin. When somebody loved me, everything was beautiful. Every hour spent together lives within my heart. And when she was sad, I was there to dry her tears. And when she was happy, so was I. Ingat guys, ingat orang-orang yang ekonominya di bawah gitu juga nggak boleh borong-borong makanan gitu juga, maksudnya beli yang seadanya gitu. Nggak boleh borong, maksudnya beli yang seperlunya